La mam sẽn kelga goamã, mam mikame tɩ a kãadmã ra kiidem, kãadmã meng ra zoe n sobgem n wa rabd koma wã masã wã sã n wa ta zĩ-kõngo, a sɩd lebga yelle. La soaba sẽn yaa sẽn gomd masã wã, mam da tara tɩɩm n dat n leoke la m pa me a soaba me. Bon, yãmb mi tɩ goam kẽere tõe n wa taame tɩ fo sã n leok bɩ yɩ goama yɩ zabre, la sãn ka rẽ m ra na n yeel ne yã soaba bũmb wa mam sẽn dat n togs yãmb masã. Yãmb sã mikame tɩ yella sẽn tar n dabdã ka sõng zĩigẽ fãa, bũmb n be tɩ yãmb tʋg n maana, bũmb a yiib la yãmb tʋg n maana, lebga a yiib mosã. Bũmb a yiibu. Yãmb paasame tɩ le lebga yiibu. Yẽ wã n na n puk yãmb nina. Tɩɩmã, a tɩɩmã la b yeta kɔa, tɩɩmã yaa tɩɩmã yiib n tõe tɩ kãadmã ra ki. La fo sã n yaool, yãmb sã yaool n tõoge t'a ka ki, la yãmb na n bãng pag noog sẽn yaa soaba, rẽ yãmb na n bãng rao noog sẽn yaa soaba, rẽ la yãmb na n bãng kãadem noog sẽn yaa soaba, yãmb sãn tõog t'a ka ki. Sã n woto. Wakat kõnga la yãmb bãngd vɩɩm la tõe n sõng neb a taaba. Yaa nonglem la sɩda. Mam yetame tɩ nonglem la sɩda. Yẽ be koma pʋgẽ wa, koma wã yaa ned mi wa sobg tɩ lebga vʋʋs yella bala ka la d yetɩ koma yaa. Woto yaa bɩ d nonga ne a sẽn yaa soaba wɛ. Bala yaa sãn da maan bũmb ning tɩ ka wa tɩ na n ki wa yaa tɩ fo yaa n gaa t'a kĩnda t'a yɩ sõmba yaa a tɩɩmã yaa fo sãn yaa rao wã n tar zug wẽngã boto wã bɩ pag n tar zug wã bɩ fo nonga ne a sẽn ya wã. Am da yeela yãmb ka ne août 98 yaa tɩ daar fãa yaa kãsenga kãadem pʋgẽ. Daar fãa yaa kãsenga kãadem pʋgẽ. Fo mar yaa haraare a yɩ kãsenga. Yaa woto. La bɩ na n pãnga tɩ bũmb kõng kell n pa yãmb kãadmã pʋgẽ. M da yeela yã wã août 89, 99. Ned a yenda paama yell yaa tɩ b kẽng n na n tɩ sagla n sɩ yɛɛla yaa wala ned sã wa tar yel-kãngã buud wã yãmb nengã yaa yãmb na n saglga a soaba tɩ t'a yã me yãk n tar n tara m yetame tɩ woto, m yetame tɩ woto, m yetame tɩ woto, d fãa bɩ y maana boto yaa tɩ yãmb yella n be zĩig ninga wã rẽnda y maana botoone la ges-y yãmb sẽn wat ne gomda to-to ninga kãadmã yell sẽn be sẽn taglem sẽn taa n zĩig ninga ges yãmb sugr sẽn wa yik n sɛ wã bɩ yɛl wa n ka zemsd yãmb nengẽ wã yɩ tɩ fo leb n tags sẽn loaaga soabã menga bala wakat kãngã fo yaa n bãng n pʋd nag n ka mar yão n bãngẽ mam pʋd nag n pʋd n pa mar yão menga wakat kãng menga yɩ tɩ fo leb n le rɩk nonglem kãngẽ yaa wa fo kẽ erreur pʋgẽ. Ya sũ yikra n wa ne gom-kãngã wa ne yel-kãngã yaa wa fo maana erreur la fo sẽn dɩk yõ la pa pa sã n da na n dɩka soab me yaa yel-kãngã. Gomdã zugã yaa tõntõ n dat n malg n wʋm n paasem papa yeelame tɩ Maria harara yɩ kãsenga lebg n tẽe tɩ na n sõng lame. Papa, yãmb yel bũmb ninga yaa yãmb yeelame tɩ tõe tɩ a yaa sɩd la a yaa sɩda pa tɛr zoaag sẽn da be zʋrgã n loe mam mariage la b sẽn wa n yika yaa b yeela maam yaa monsieur Jean Baptiste na n bõsame tɩ wẽlg n ges wẽnd wa pʋg sẽn pida yaa la yɩngã nebã sẽn pida yaa tɩ bũmb sã n wa be bɩ tẽe tɩ wẽnd wa ra pidame tɩ yɩngã pidi yãmb yiibã yĩnga pa tɛr zoaag sẽn yɩ Wẽnnaam tʋm-tʋmd ne zĩnd zʋrgã nebã wʋsg mib lame bãmb yeela maam woto mam mariage a raare. Mam mariage haraare yaa lagm naaba n ma tõnd wakat kõngd tɩ mariage rãmbã ka yaa wa mosã ye tɩ bara. La naab ning tɩ rũndã wã. Mam yaaba. Ah, d'accord, m sʋka wẽ yaa sokr kɔa. Yaa sokr. Tɩ tõnd ta wã yaa maam ne neba mame ne ning sẽn yãaga maama yɩ mam booname tɩ bõe. Kaset soaba. Kaset soabã yẽ yɩ pasteur Olivier Kaabre n yãaga mam pagã yẽ yaa kẽem soabã Abel Ouedraogo tɩ lag n naab yeel kam sõmyã a yi kãadem yaa raar fãa bũmb sẽn tog n teb n sõmbo n da bas tɩ loe a da tõe n wãama wa gell sẽn tõe n loe wã. A tõe n wã wa gell sẽn tõe n loe wã wã. Gelse. La m sãn wʋm tɩ fo yaa pasteur. Mam min fo kãadmã ka na n wã ye. Bala mam sẽn gom goam ninsã wã, fo na n zãam mam goamã. Bala yʋʋm 40 la zaka. Fo na n zãam mam goamã la sẽn na n sõnga neb a taaba. Mam goma sã n sõng fo tɩ sõng nebã la mam pa na n gom n kaoose. Fo yãk yam n dat n dɩk biiga t'a yɩ paga tɩ yaa maam. Vɩɩm tɛka ratame tɩ yikãadmã yɩ noogre yẽnna d wa n kẽ yaa me rɩ-kãsengã wã la d wa n kẽ moorã moasã. Yaa woto bala, yaa woto bala. Yẽnna n na make la ne Wẽnnaam sõngre d na n tõoga. Tɩ sok pagã me a tẽedame me yel tɩ yẽ me na n maana sẽn tõe tɩ zĩnd ne taaba d yõod tɛka. Tɩ nagr naab yet tɩ sã n maana boto n be tɩ m ka be me y yaa kom yẽesemse. Yaa kom yẽesemse. La ket n yaa yẽesem la. Pẽgd wãnde. Yaa yẽesem. Donc kãadmã sã n sabsa fo ka le yaa ne yẽeseng dɛ. Ned kẽeda kãadem yi tɩ pẽgd la. M ka mi lame sʋka. A ned sã n kẽ kãadem yi n sɛ, fo pa pẽgd sɛ fo zugu. Tɩ d rat n yeelame tɩ a papa leoka gomda zugmã sã bɩ? Ok. La yaa sẽn yẽ rẽsd n dat n tall tõnd tɩ yãmb miime tɩ rabeem n tar maam tɩ mam mi sʋkd m menga yaa nin-kẽem ninga n tõog n sɩ tall b kãadmã n tɩg n tãaga baoosga mam na n tõoga a boto bɩ. Tõeme mam zoa a yembr yaa n na n maana fɛta, n na n maana fɛta la sɩd-sɩdã mam yẽ nongẽ lame tɩ b rãmb sẽn tab yʋʋm 40 rãmb fãa n ket n be ne taaba bɩ b pʋʋs Wẽnd bark la b maan fɛt n boond tɩ d wa la yã soabã na n maana la yaa mam zoa a yembre la tõnd na n kẽngame. Yãmb dabda ye d na n kẽngame. La rẽ yãmb baooda taoor biiga t'a tɩ zĩnd n ges. Mam tõeme yaa n kẽnga bala mam tall yãmba nebã na yaa tɩ nin-kẽemã kambã la woto b na n namsa yãmba bas tɩ mam kẽng n wa tʋg. Ad n yet yaa nin-kẽemã kamb n namb tõnd noomã tõnd. Sɩda. Papa émission sã wa sa yaa na tog sẽn yaa ned ninga yaa la sẽn yaa raar ninga yaa la sẽn yaa zĩig ninga yaa yãmb baoobga sẽn sẽn ned menga a soaba yira ka zãnd ne yãmb mosã wa. Yõ yaa tõng wa t'a ba yãmb sã ka tõog wa mam na tũm yãmb. A wa papa kik woto sa. Wala bon soaba na maana la église centrale menga wa rẽ wã ka na n solg wa d na n togsd. Papa tõnd minita kɛlla a nu la tɩ tõnd yaoog n nan ka paamd gom-billa n gad la d na maana wãna ra le sõngdo. Yãmb sã n dat tɩ kãadem vɩɩmde n ka ki Wẽnnaam sebrã pʋgã b yeelame yaa tɩ maan bõe modg ne bõe kelgre la maag ne bõe leokre goama. Yãmb sã n tõog yẽ wã yãmb yɩ kãadmã kõn tol n sãam lelle ba sã yaa ned n wa n dõd yãmba ba sã yaa ned n wa ba ka tõe n sãam parce que pagã sã n wa na n gome zoe Wẽnnaam la y kelga. Zoe Wẽnnaam la y kelga. Yo ka tɩ ka découragé. Woto la n dat n pĩnd n bãng tɩ ra wa yaa leok tɩ fo zĩm sã boom. Maa ne kelgre. Wɩng ne kelgre. Wɩng ne kelgre. La maa ne goam. Maa ne leokre ne goam. Yãmb sã n kelga tɩ yãmb n kelgã wã ba gomdã sã n ka noom yãmba tɩ yãmb kell n maag ne gomdã leokre yãmb yikãadem kõn tol n kɩ abada. La yãmb sã n ka maan bãmba b yiibã y kãadmã pʋgẽ maam yet yãmba ad sã n pa gũus y kãadmã na n kɩɩme. Yaa yão soab yel ka tɩ yão soab yel ka tɩ yaa bʋrg wakat fãa bala nonglem ka le tar zĩig be. Papa yɩ yẽlmã sɩd yeelame yaa t'a yet tɩ yaa la tɩ fo sẽn kelgd yaar n pa gũusã wãada zak n noog n wã tẽ tõre tɩ b yet tɩ bɩs gũus ne a yet tɩ yaa yaa t'a yet tɩ yaa wãada zak la a long n wã tẽ tõre. Gomda mam na tãn na n yel yãmba la yãmb sɩd maan ned n bas tɩ sokd zakr tɩ menga pãngã shaam yĩnã maag ka la tõe n gom ye papa.